La Diputación Foral de Vizcaya y el Ayuntamiento de Getxo dan un paso más en la gestión de residuos urbanos desde los planteamientos de la economía circular, convirtiendo los residuos en nuevos recursos. De esta manera se reducen las emisiones contaminantes, la necesidad de extraer recursos naturales y el coste de los tratamientos. Por lo tanto, debemos potenciar la recogida selectiva y su posterior tratamiento. Pretendemos alcanzar una gestión sostenible de los residuos urbanos de carácter orgánico mediante su compostaje, evitando de este modo su remisión a los vertederos. El compostaje es un tratamiento que lleva al residuo urbano a su estabilización biológica y sanitaria, obteniendo finalmente compost que será aplicado en jardines, parques, jardineras y otras zonas naturales. Este tipo de tratamiento será empleado desde el 1 de marzo en Vizcaya para toda la materia orgánica de nuestros residuos urbanos, es decir, todos los restos de origen vegetal, animal, incluyendo carnes y pescados. Venimos trabajando con Garbiker en los últimos años con el fin de encontrar tecnologías que propicien un mejor tratamiento de la fracción del residuo urbano orgánico, tanto a nivel de resultados como de la cantidad tratada. Para ello en Getxo, Garbiker va a instalar una de sus plantas de tratamiento del residuo orgánico, al que añadiremos como prueba piloto un pretratamiento consistente en la deshumectación previa del citado residuo antes de volcarlo al reactor, de forma que la capacidad de tratamiento se vea incrementada de manera sustancial, evitando a futuro ampliaciones de la planta o nuevas instalaciones. Getxo y Garbiker consideramos una oportunidad estratégica desarrollar esta experiencia compartida para la explotación de la planta de compostaje de la materia orgánica. Para ello, en Getxo disponemos en la Reñasubi concretamente de un equipamiento medioambiental capaz de albergar la instalación. La planta contará con un reactor vertical, una trituradora y una cribadora, así como diversos equipos para la deshumectación previa del residuo orgánico.